Kipahhuai a tunia online tungtawn a ing holimpih ding uh leh Pa Lian, Pa Lian hi a, America Florida gam a pat a om. Ama patin i Zo tate, Kawlgam hi leh Vaigam hi leh, i Zo tate dinmun leh ama personal banah a dia in Kawlgam langah i misate tungtang holim bai maw Lian. A masa pen in nang le nang self introduction neu khat hong kibawl lo. Kei ka hi leh Kawlgam ah ka khu, ka pianna, ka pu ka pate pen Khamtung gam i a, Khamtung gam Tonzang myone pana na lan in Kawlgam ah Tuikhal ah, tuana i lasah siampa i Pu Hau Maung i nu na omna Tuikhal ah i a. Tamte pan hi nge. A le nang bang kuma note'n gam thumna na ci ua, bang kuma America na lut? Kei ka tun kum USA pen 2007. Ko ka tun laitak pen i misate ciau mahmah lai. 2007 i aw. 2007 a kitung. Na tungin kum bangzah na hi ta in na tahsa? Ka tunin 20 bang tung tang e, 20 bang hi tang e. Hoih ci dan a, na tung dan, na journey, your journey to America neu khat ang highlight do le. Ko pen America ka tunna pen bang ai ci le, Kawlgam pana refugee tawh Malaysia kitung i aw. Malaysia kitungin, Malaysia tun zawh cianga bang ai UN kisui ci ta ve i aw. UN kisui in tua teng pana kei pen thong ki. Thong ka ki cianga kum cing lo a ken UN te kunga, UN ten kum cing lo na tawh kei ei kila khi Samonian camp pan. Hinin Samonian camp pana kum cing lo na tawh thong a luat in, jail sung pana pusuan tua zawh cianga Malaysia ka pinu Mangkang i aw. English ten muai sa ta ding, ai ha, muai sa ta ci lei pen adopt, foster parent, foster child caring a, i aw, foster caring a ei hat in, jail sung pana na ka luat zawh, ha gu zawh cianga, 2007 sung mah, 2007 sung mah USA na tung, kum cing lo su veng i aw. Kum khat um zo lo maw, Malaysia kum khat um zo lo. Malaysia ka omna taktak pen 2000, Kawlgam tan 10 ka phi zawh a, Malaysia va pei ta, ai, Malaysia pei, 2000 a Malaysia tungin tua zawh cianga na sem, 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 sem in a masa pen America lunggulh nai lo ci vai e. Keima ngaihsutna dah, Malaysia pen SKS kici bus kibawlna company a sem. Motor te pen, motor bus te pen, a pan a pan tawpna lungcing kibawl suak vai e. Keima ngaihsutna pen mailam munah tammi SKS a bus bawl thei dingin, Kawlgam lang kile kia ding mailam munah workshop khat ka hon theihna dinga ca ka ngaihsut. Hi ni 2000 pana 2007 cianga Kawlgam hunte lang hoih lo, Kawlgam pei kia le zo, tami kumpi hoih lo na tawh workshop te bawl nan le mailam na senpi lo di hi ta ciangin, Malaysia panin USA tung di mailam na USA zo, galkap te lut thei di tua teng pana, bang e, i ngaihsutna tumtum om ci vei. Tua mi teng tawh, bang e Kawlgam pei nuam ta loin, USA lang ka na tup ta cianga, Pasian thupha tawh thong ki a cian ma ka ci ma ba kum cing lo na tawh foster care a ei kihak tua mi tawh, om su, USA tung thei hi nge. A le tu laita Malaysia buai kike, i mi sate Malaysia thong kia buai kike, a kiman tawh bang tawh kiteute bang zia dei? Malaysia ama tua cia Malaysia pe, Malaysia i opna le thong i kingap cia bang kia cia number one Pasian, number one Pasian i aw, thungen tawntung i tua cia sikan nei ding, sikan ci cia op dan khol dan sim ding i aw, zu le sate ne lo ding, a gam mi Malay zu te ta ven, a Sen te ta ven, Kalaho te ta ven i aw, tuate i mura thei dingin op dan khol dan sim ding. Va zo tawm khat, i mi sate pen Malaysia ho pawlkhat pen tawm khat bang e a nasepte nuam ding a sumte hoih sim le kivah nuam la, kisu nuam la na te ma. Su va to va nuam op dei cianga. Cia tua dana su va to va ta cianga, su va to va ta cianga, a va hol ta cianga kiman khau ci to e. Tua mi number one i va hol hol lo ding. I upna khat ah i up khinkhian dingin thungetna tawh om khinkhian le a vahol teng mah kiman pawlkhat haw. Bang ai cih leh Johan am khan ma a veng la hua kihau kisel den kei hui ta cia Malayu ten nai wang wan kihan kiwi pawl in tua ta kiman. Ci dan hi. A le Malaysia tun i Zola i artist Pu James Arjun maw. Kei din zong ka sian lawm zong hin ko pen sang a na kah ton pawl 10 tan, tan 10 tan. Amah zong ni vei lam pei ta in. A le huci dan a Malaysia te, Malaysia ei mi a teng den um maw i lo le bang ci dan e. Mi kitam tho ta maw bang e. Ama Malaysia mi a kitamna pen i Kawlgam kumpi hoih ta lo hi ciang a, Kawlgam lang a na om le la, Kawl galkap ten galkap a man ding, bawk um si ding sang a, nei le nei si le, i aw Malaysia om, Malaysia tung bai le Malaysia pan hi thei zaza, i lang i support le support ta vai cia, Malaysia kihon pei ci, i Kawlgam hoih le Malaysia sang a, tua Kawlgam kumpi me ong lai, ana a ten masang pa, i gamtang nuam a nuam la. Malaysia, USA ti te i kiphawh nawn lo. Hinin, Kawlgam kumpi ang gitna lo ta ciang a Malaysia, kipei Malaysia op thei bangbang a kiom tua za i mi sa te tam suah ven i a. Kawlgam tua Min Aung Hlaing te lawi hi ca, a hi ci masang lai nang na sa tho ei lo le bang e na experience before the dictatorship of the military junta. Ama i Kawlgam pen i pianna gam hi nin siang ci le Topa i pina tawh ei bang bang e Kawlgam, Kawl galkap kumpin tam da anang teng si le i aw. I Kawlgam pen zang lo te kiho, tei ta ta kina khat in sipuai ci ta ve i economy lang bang lang bawl le yo nok thau thau la. Tu le Malaysia pan i gam na pei le te i lungsimpi i gam hi ta ciang a i lungsimpi nuam la. Gam dang da yo bang a i aw. Hinin leitung bup piak gam nuam a i Kawlgam a nuam pen. Tua ciang a ne le dawn mahmah yo. USA nang tun hang a USA a ne le dawn te sang a i gam a ne le dawn te a tui deu deu yo lai. Singtang me maw, singtang lam me. Singtang me, hi ta ven bang ta ven, hi ta ven i aw. Hinin i gam pen, gam hoih hi le pen, leitung bup piak gam nuam pen, gam nuam la pen mahmah ahi hi. A le tun, hi cin gen le, gen le. Bang cia kha din tun NUG, NUG, Aung San Suu Kyi te party hong lawcing uh hen lan maw. NUG in government form hen lan ngaihsutna maw. Burma gam ah hoi deuh in America gam bangin democracy hong um ta leh. No America te na kinual le ngap di vuai, Malaysia te pen cu kinual le tei sam va un. America ten bang lunggel na nei di vuai, America lang mah nop zaw e, gam thumna mah nop zaw e, cin na um di vuai lo le. Khenkhat te Kawlgam a kileh ut zong a um tho di ai. A tam zaw pen America a kiop hang a, i gam democracy ang hoi lianlian le pen America sang a i gam, eima i Zogam, i khamtung gam mah kilen nuam zaw. Bang hei ci le, ni khan i cil tami USA zo get thei om lo hi ta cia i aw. Bang hei ci le, USA zo citizenship ngai ngei cia, i nop thei a na khat le pen, bang e i vuai tawh dong cia na kisem di hi ni. Topa hehpihna tawh USA sang, bang e mi pawlkhat tawh bang general a kingaihsun hi ni. A cidam tawh haw bangin pension ka la ciangin i gam ang hoi le i gam a zo, bank te bang e ban te bang te ang hoi dingin ka vuai ante Kawlgam ah Tonzang ah maw Zogam ah ne vang ta zo a ngaihsut tampi khat om. Kawlgam kile kia nuam veve. A le tun, gam mah kingai ciat. Tun America lam neu khat hong dong ta leng maw. Note nang, Mangkam cu tun siam mahmah di cina maw le. Masang lai-in America na tungin Mangkam na thei hi lo le na zil pan e. America ka tun masang pen Kawlgam ah pen bang e Mangham tua dan a kiham lo in meaning pi kibai hah. Sipoking ciang a kisil lo meaning pi kibai hah ci ve i aw. A meaning bebe kingaihsut in a hiang i ham tahtah di ciang a grammar tawh kituh a kiham ding tu le Kawlgam ah bang British grammar kisil i aw. British grammar kisil in America ciang a ama hon in ba buan pap tu du na om ta lo in a grammar ting zo sia na kikhel in tua ei haw Zo ham dan ma a ke kilumlet mang sim. Hi ta ciang a pen meaning a tampi na kithei. Tua Topa hehpihna tawh Sangte bangte i kah i na khat ciangin pen i leite zong ong nal in, om suah le zong, i op suahna zong sawt in Mangkangte i thugen teng zong sia pen a tamzaw bang kithei siang mahmah ta sa. A tamzaw thei sim mahmah, ken la Mangkangte bang mahmah in ham thei ta va ti kang cia. Mangkangte bang lian pen in kisiam samsin hi zong na le amah haw i get, 100 a 100 percent pen kina, kitel mahmah, ki understand mahmah i aw. Understand thu tuam hi le nangma pana na gen dawh te la. Siam, siam, siam. Eima pana i gen nopte pen limtan Topa hehpihna tawh kigen thei mahmah sam, eima i explanation tawh pen Topa hehpihna tawh mi kia kulum kigen thei mahmah sam. Tun nang cu neu khat nang sangin cu na tate ang siam zaw di vele maw le. Hi, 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 hi. Bai ci le, by the way, ei pen Kawlgam lang pana meaning tawh kikhangto in. Tu le ama Kawlgam lang pana PhD buai nga ten zo tam mi US a elementary pana khangto to in high school a mante US lang pana pei PhD buai ten a gil la. Pe ci le tana US a suahte pe ama US kam tawh a suah ton hi nin. Bang e ci le tan lang pan tan 10 a kah tak ciang uh a, tam mi naupangte i a nga meaning mawngmawng pe ei Kawlgam langa i meaning bu i by heart tawh sanga na pita, na pita sau dawh lai hi cianga ei haw ten tam mi US a khangkhia tan lang pana tan 10 high school te mawngmawng ei haw pen i Topa hehpihna tawh, Pathian hehpihna tawh bang e a meaning langa long uh a kinai zo lo i a. A ya pe bang experience lang le ei mai na khat a dang pen ei ma dan kithei ciat i a. Tua mi hi. Ai le, nang Kawlgam na om lai in Kawl sipai na pang khai? Ai lo le pang didi mun na om khai? Kawl galkap a khat bei lut nuam na ka gual ka sangkapi ten Kawl galkap lui bai len, Kawl galkap lui bai len ei ci in ka sangkapi te pen Kawlte. Kawlte hi nin, lut sawm in i a bang lo teng khat tawh, bang lo teng khat tawh i a. Kipel kha in tan 10 ka ring, ka phi, ka on zaw ciangin tam mi ca ngaihsutna ka nei in phi zo ta bang e cia Topa hehpihna tawh Pasian thupha tawh i gam hoih lo hi cianga Topan thupha i pia hi le Malaysia la pei lo Malaysia panin zo laite kidop to thei i ci ci tua mi tawh na khat in. Tun ei mi lam deuh maw, ei Zo lam deuh te, ei Zo guai lo, ei mi himhim ah Kawl sipai a officer rank, tua kei tungtan maw. Kei a khu no hama bang na ci tai Kawl sipai a kei rank pen. Galkap, Kawl galkap. Hi lo e, kei ka rank, ka retire na rank pen. Oh, nanga Kawl lo de Buchok. Buchok khu hi lo. Bumu ya, ci, Buchok internet a ka et le Dutiya Bumogi ci bang e. Oh, Bumu ci, Dutiya Bumu ci. Dutiya Bumu. No, na pronunciation. Bumu ci ama, Dutiya Bumu ci. Dutiya Bumu ci maw. No, ci na ci oi bang a, a spelling a GYI gi, ci. Hi tan tung a mi um tho ei, ei mi lam ah. Ei mi lang a pen, ei mi lang a pen, a um sinin hi zong na le i sanggam nidang lai a, Mangkangte hun lai a, i sanggam Sizangte i aw. Amaho gam a tan 10 te na om in hi zong, tua zawh cianga Mangkangte hun lai a, bu a na ngate pen, Dutiya Bumu ci a ci tan sui nei a te, sanggam Sizangte om. Eima Zo pen, bu ciangciang tawh i aw, pen sen kila. Sizangte om. Sizangte om na ci pen, tu le la zong om diu maw? Tu le pen sen lamang siang, tu le zong om, Zangkong lai zong om di eima thei simin, a yang keima theina. Tan sui ciangciang bang ka thei a, tan sui dang nei a ciangciang bang. Sizangte bang Dutiya Bumu ci a ci tawh haw om maw. Pen sen a pia mang siang dawh a khawl sau a yangin tua lo a dang teng a khawl tawh a sem lai tawh bang tawh om di keima theina cianga. Tan sui ciangciang a tua dan om. Tua kei rank te maw, Dutiya Bumu ci te khu. Kawlgam ah a lal tho ei. Bang ci bang in. Kawlgam ah tua na nga dan a Dutiya Bumu ci te me ong lai tawh kipawl te, pa ce pit. Bang e, na khat na lo a, thu nei mahmah te bo ua. Tu le nang bang Kawlgam hi le te me ong lai tawh kipawl kha le te i aw. A hau ngiat ding mi lian a di suak ngiat dingin na peipei na security tawh bang tawh pei zingzing ding hi. A ne nai lo pi. Kawl galkapte pen bang e, a salary uh tam lo maw na muh danin tu ciangah zong? Tua cianga ei taiyinta, ei singtang mite pen tu hun cianga khennuat hun, tansuai hun, khennuat hun cianga taiyintate pen tu dia bumu cicite ei pian nuam lo na bei ci ei thuzui mi hi lai. Tua cia amah haw in ei haw ei taiyinta, ei singtang mite pen kipil thei ni khan i cing ei le khava ei na khat khava cina tawh a du dia bumu ci teng zo pensen a pia mang sing in khennuat hun a kipan a pensen a pia mang sing in ta a khut a a zah thei ding maimai tawh haw be bu a pian tua bi teng sawl tang ganga a zah tua lo a dang mawmaw a khang khia ding mawmaw pe nuam nawn lo. A mawmaw in bo dai so si le ei kipe lo hu yo. A mawmaw in lian hia, Kawl sepaite tu, a sepai meimei a maw, galkap meimei a normal constable cite no bang na ci ve, sepai na dan te. Constable. Constable te khu tu ciangin Kawl ten bangzah a lo vai? Na ci nom na, a galkap te pe. Ha. Salary. Constable te khu in bangzah lo pha di vai? A sum pe Aung San Suu tami ana kiten masangin pen tami Aung San Suu Kyi hun in i aw. Normal galkap khat mawngmawng pen teng 4 ma teng 5 ma khat a pia khu Kawlgam sum teng 4 teng 5. Tu le American dollar in 100 a ngeng ngong maw khu. American dollar 100. American dollar 100. Kawlgam ah normal galkap te pen teng 4 teng 5 pia ci vai tua yo a sa sa hi lai i aw. Tua yo ciang a pen, tua lo pen tu bang galte bangte a om lai ci lei pe ama haw. A pensen uh zo nga tawh nga lo tawh, ha sum zo kham lo lai ci vai tu le pen, a paw poi a ta hu ama va ne pe a bai lo. Hi ci dan a teng 3 teng 4 lo cu bang e, pasal khat a din hisap te lei Kawl galkap a pang dingin, constable a pang dingin, innsung enkol zo na dia? Innsung khat a va zo na dia? Innsung pen ama hawnin galkapte bangin ama haw kem sungah a zi a tate a dinga cia an le tuite kisa pawt suak ven tua mi teng tawh. A thawna maw, free a? A mawna, a mawna. Ok, ok. A le, tun America langa hong lut vai in. Tu ciangin America ei mi, a Kawlgam mi hi te le, India mi hi te le, a ei mi mawngmawng kigawmin bangza vel na pha di vai? 2007 pan tu dong ciang ngaihsut vai ci lei pen, Topa pen a tawh a mi mawngmawng pen 10,000 teitei, 10,000 teitei kipha vai aw. A Zo co maw, lo le ei mi mawngmawng. A Zo tua lo, a Zo be, a Zo be ci dingin a Tedim hamte sim lei pa tam be ni aw, ei ma Zo lian pen 10,000 bang kiom ba. Koite a tam pen dei? USA i. USA Khalkhate tam pen ba. I sanggam Khalkhate tam pen hi. Khalkha ci cu koi dei, koite? Khalkha tua i CNA, CNF te. Tedim ci ni ci te maw? No, Tedim mi lo, Tedim te tam lo. Tedim te tam lo, Khalkha. Khalkha te bang e, a ham dan uh bang ci dan deuh te? Khalkha ham pen tua bang e, Lai ham, Lai tong a ci in, Mizo kam tawh la kibang veve, Falam kam tawh kibang veve, ei le Tedim te dan a kitel ciat lel suak ve ni a. I Zo khang thu a Pawite ci te maw na gen? Hello, Pawite pen tua Falam Zahau haw Pawite. Khalkha cu a tuam. Khalkhate cianga, Khalkhate cianga, Khalkhate cia i pute pe, i pute kha, Khalkhate cianga Laimi ci. Pawite cite pen tua Falam Zahau haw i a. Pawite kici. Tamna ta 914 pawlkhat ten cite ve, ko lang panin a sim a bang ci lei la hoih lo hi cia 914 ka cite uh pen. A Tedim la ngap lo, a Zo la ngap lo, a vang la khat a, amau le amau kibawl te pen. 914 te pen in a thu a tel lo in. Khalkha tawh hawpi Pawite ci, Pawite pen a tata i pu i pa ten Senam gama i pu Tungdim haw, i pu Phiampu haw, a koikoi, a na zial puang pen tua Falam Zahau haw, Pawite kici pen Falam Zahau haw. A yangin tamai i get ta cianga, bang e, history dana i get hinin phula kia vai ci na lo in, a thuman thuta pen Pawite cite pen Falam Zahau haw i a. A le, Mizo te a tam tho ei. Mizo Zo tam e, Mizo Zo tam, tam a tam. Ei mi sa tam zo maw. Tam veve, Mizo zo tam veve. Mizo zo um tam veve. Tuin USA ah bang a na kipun khawm vai? USA pen eima Zomi, eima Zo teng i. Eima Zomi pen United Zo Organization i aw. Tua na kipumkhat, tua zawh ciangin pawlpi lang a Zo a kipumkhatna a tumtum om ciat veve. A dih ka, a thupi pen a, i kipumkhat a pi pen le Pasian le i minam a kipawltonna hi UZO a i aw. Tua Pu Thang Za Bawi President maw? Ama President Pu Thang Za Bawi. Tua na kikhaitonna pi pen ama UZO mah hi e. Biakna lam a la bangbang biakna na um vai? Biakna pen RC om i aw. RC om, tua ciang Tuiphum om. RC ci bang e, Roman Catholic ci na maw? RC, Roman Catholic. Roman Catholic om, tua ciangin Tuiphum om, Zo Christian Church ZCC om i aw. Tua ciang Sanggam Pawlpi om, AG om, tua ciangin Presbyterian om. Koi na tam pen di vai? Thei lo i aw, koi a kitam pen di, koi a kitam pen di ma thei lo. Nang la bang a na kikhawm ei? Kei Zo Christian Church ZCC a. Na min a Manasseh na gelh dan khu Judaism te le cin kilawm ka sa. Kei bang ei ci le, bang a Manasseh ka ci thei hei ci le, i tamai kan kia le ei Zote pen Israel hah le suan pana i pian bana a tata ka ngaihsutsut a cianga i pu i paten i lai malu in a hahsuah in a tata i original Manasseh pi pen, U pen amahon i pu i paten i lai tengte ui haw po na tawsa in na minu, na minam minu bang hei ca kidawh ta cianga U pen amahon in Zo, ZO, Zo tawh a na kaih uh a tata pen i original tata pen Manasseh U hi nin i pu i paten ZO Zo tawh a na pan uh ta cianga tami Zo hi nin a tata kan siam tata vai ci le ei pen Manasseh suan U minamte. Cina tua ya. Tami teng ya, tami ya. Ka min pen Manasseh suan. Tua cia yo, i Zolandpi mama yo. Le David Star ma tawh bang tawh na kibawl pai hi cia leitung bupi ah tami David Star a zang pen Israel te le Zo te beh a zang i aw. Tuin ei miten maw, a tangpi in America bangbang na na siam vai? Bang lam deuh a na siam vai? America pen company na sem zo om in, company a zo Topa hehpihna tawh supervisor, line leader a nga om i aw, hasum pen i tun cil lai bang lo tua ciangin i mi sate zo Topa thu, Pasian thupha tawh sushi zo kizial, singa saite zo personal a i aw, personal business a zo a kinei Topa, Pasian thupha tawh kitam mahmah ta. Tun nang bang lam a na siam ei? Kei pen tu laitak in truck hawl i aw, motor hawl. Bang e na ci? Motor hawl. Company motor hawl. Taxi driver. Driver, delivering. Vante puh kawikawi i aw, vante la puh kawikawi delivering suak veng i aw. A gari pen na ngai lo, company gari maw? Company a. A le lian, hi cin a sum le pai lam neu khat a comparison na din zong dong vang. Tua na sepna pen ni tenga na lawm maw, ahih loh leh ha tenga na lawm maw, bang e? Tua ka peina pen mileage tawh ei pia uh, tai khat pia 50 i aw. Tai khat pia 50 tawh ei kipia in a tai tampipi i tai le ei a ding a met i aw. Ci dan hi ni tai tawh ei kipia suak ven. A le a tangpi in on an average maw, ni khat a dollar bangzah na lawp hai nang a? A tata bang nai 10 bang tai hen len lei, ni khat in tai 1000 bang tai lei, ei a ding a tua zah a ciam suak ven i aw, i tai thaw zah zah suak ven. Nang in tua na lawh zat maw? A zia chu America lam pen a sum value tam ahi ciang a, ai ca mi zosia in kithei ut in cin a tia ko lo in zo kithei ut maw America lamte bang a ci lo e ci. Nang tua na sum mu zah. Tua na sum mu zah ni khat ah bang e average in tai bang zah de whatever. Nang na tai zat khat i ta le. Khu pen khu ha khat ah na mu di zat khu Kawl sum in bang zah la cing de. Kawl sum in pen ama USA pen tu le ni khat in nai 10 sung kisem ci vai e i aw. Nai 10 sung kisem in ai zo nan le ei kitantan tax te bang te bang te ei kitantan ta cia ei a ding a pen 1000 nga suak vai e. 1000 bang nga in ei kitantan ta ciang a 600, 700 tang pen ei ma ding hi panin. zatum cite pen tax in le a bangbang a na khat a pei mang sin. Tua dan a om, US a bul khalpi a na khat te. Tu le sushi single saite mahmah zo. Ha khat a tua zah nga, ahi hang a, a van man teng kidawh, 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 amau a ding a, percent tua zah kila le, tua zah zah a cian om, a bupi a, US a eima kuang lut hi lo. Tun nang na tenna pen, Florida mun a na tenna pen, nangma inn maw, hi lo le, innsan maw? Koma condominium khat ka lei. Hihte, eno tun, ei ko India tawh kikhiat dan ci vai maw, a Kawlgam pen cu kithei kha lo i ciangin. India tawh kikhiat dan, India khu sum a lom a na nei hi ei, ahi si le government a siam na hi lo le, inn lei pen hasa khu ci. Loan a dimdim a la ngai maw. No, nang America, inn na bang ci lei e? America pen, inn kilei tak ciang a pen, bang e ci le, inn pen, teng khat, teng khat le lang man hi le pen, down payment kici, deposit i a, down payment kici, 15,000, a tom penpen na i kul tua cia i credit ei kisit i a, i credit hoi maw, hoi lo maw ci ei ki checking. Tua ciang a credit hoi lo in a sum, credit hoi lo in i zona le ei kinga inn bang ei leisa nuam le amah hawnin 15,000 di pen 20,000 ang na kha do, 20,000 nang pia di le credit in cing sina le a cing ding in bawl ba ye ci na kha na, tam zaw le down payment tam pia le kinga zaw le ci na kha om veve ci ci. Tua na inn lei pen khu, na pia pia na lai maw? Monthly payment. Kha sim sia la kipia. Huzia no lam pen van lei nop mahmah i le kilawm in a tung masa, a tung masa, a tung nukhia in inn po kinei ciatciat uh cina. Eng huai mahmah. Ama USA pen a nuamna khat a bang hei ci le, na pongman i sep a, nasep khat i neina le pen, Pasian thupha tawh nate na lah nuamna le kila yiayia thei i a, ahi hang a nangma i income i tuat kul, eima income tawh kituah a i tuat siam po a deita i paina ding i tuat siam po na le pen, USA pen, van cite bangte lahna ding pen gam dangdang sa nuam zaw thamtham. Van zong kiman maw, a dia in Apple product te. Kiman mah. A le, tun liat, nang na ki involve na zong hin, Kawlgam lang thu neu khat gen vai. Tu laitak in Kawlgam a i mi sate bang dinmun in na mu ei? Galkapte a dia in. Me aw lai galkapte gen na ma ei ma i, ei ate, ei ate. Galkapte. Oh, ei ate pen, Topa he, Pasian thupha tawh, tu laitak pen, ei pen. Topan CNA Chinland government tawh i aw, ei kipawlsak number one Pasian in ama ei i tel hi lo in Pasian in zo, i bu mu mung uh, zo mu mung thupha ang pia in zo mu mung pana CNA tawh kizop dinga Pasian in ei kizomsak kha in, bei ci le na khat popo mi pawlkhat ten CNA te tawh na kipawl uh hi bang kipawl uh hi ci, ei CNA pen a thau i a thau tang ta le a mi i population mahmah ei kisam hi cianga. CNA i Chinland government kipawl lo phamawh ei gelh lo. Leitung bupi a England te mahmah zo a thatang hat pen le a hau pen le, a bang a pil a siam pen US te mah tawh kipawl zua i aw. Hi lo hi. Tua hi ta cianga ei pen Pasian thupha tawh CNA tawh kipawl. Tua ciangin i galkapte mahmah zo Pasian thupha tawh tu laitak zo pen limta kigingkhol dih deuh limta om in Topa a pilna tawh i galkapte bang pen hi le, nuamsa mahmah le lu bai ci le ha sum a san lo hanga tami tu laitak galkap ka sepna pen Pasian le ka minam a ding nasep, chance ci pen second chance om lo tua Pasian le i gam a ding, ka dal thaw dada, ka dal lianna le ni khan ciang i tu i tate mi khut na ya om lo ding, kisuta zo ding cia. Ama haw zo hamsa pipi hi nan le Pasian le i minam i Chinland gam a dinga na pang vet vot hi to Pasian thupha tawh hoi kim sa me. Galvan, galvan man, galvan zahte lama ning sing tho mawi lo le. No lam tian net kai um bang ci dan in no mawi. Galvan lang lian pen US lang ten zo, sum kineina le hu thaw dada kihu veve i aw. Kihu veve tua dia ciangin, Pasian thupha tawh i langa te zo i bu mu mu, i zo mu mu te le i galkap te zo ama haw zo amau le amau na kivai hi thaw dada a. Ama haw zo na hanciam ve vo tamdan, bo wei su ven i aw. A le lian, Zo Mung Mung te pen CDF Tonzang kici maw le. Zo galkap CDF Tonzang. Zo galkap CDF Tonzang. A ci le koi Zo Army kici te khu koi e? Zo Army pen, Zo Army pen nidang lai-a Zo Army cite pen, tua Zo Army cite pen eima tawh tua kipawltom Zo Chin Defense Force. Bang hei ci le bang dia Zo Army kici hei ci le, Zanggam pen Sagaing Division i aw. Khamtung pen Tonzang Township hinin. Beh ci le Zo CDF Tonzang min tawh om le ei pen Sagaing Division hi cianga, no Khamtung le Tamizang kisai hi, ci hi ta cianga. Bang e ci le i gual, i sanggam Mizo ten Zo, bang e, Rong Chin Defense Force a ci, tua cianga, tua na Khalkha i aw, i sanggam i Laimi ten Zo, bang e le, Rong Chin Defense Force, Mizo Defense Force a ci mah banga. En Zo, Zo Chin, ta India langa Kuki Zo a na kigawm mah banga. Zo pen Chin, Chin pen Zo, tua mah banga Zang langa ten Sagaing Division hi ta cianga. Tua na Sagaing langa tungsia te ne te dinga Zo Chin Defense Force kici. Tua cianga pawlkhat hon tua Zo Army a ci taktak ta pen tua na Hang Sun Khul tawh haw in, bang e a sum nga theihna dinga Mizo si a level kawikawi in Zo Army ci dingin ama, bang e Lai Siangtho sangka kawm dingin a sangka na sum teng pe kha pen in ne nuam in tua mi tawh, CNA te a get CNA ama kunga pei dinga cia a gel in eima Zo Army voi, Zo galkap CDF Tonzang te pen Zo pa sa si, CNA te khut nei bo cia tua dana a gel hinin Pasian hehpihna tawh tua i Zo Army i cite pen tua Zo Chin Defense Force te hinin Pasian hehpihna tawh Zang laka Zo Army te le Zo galkap CDF Tonzang te Zo nuasia nipi man Zo kimu tonin Topa hehpihna tawh, hamsat liangvaina gal le sa ubai le kihu ton ding i aw. Tua mi in tua Zo Army a ci, Hang Sun Khul tawh haw i na khat pen sipuai sumsuina le Zo Army. Koi a tam zaw dia i lian? Tua Zo galkap te, Zo galkap CDF Tonzang te tawh Zo Army kici te a mi sing a koi tam te tawh Topa hehpihna tawh, Zo galkap CDF Tonzang tam zaw. Beh ci le Zang langa bang dia na tawm hei ci le Zang langa te kipat masanga, ei kipat masanga pen NUG galkap a na kilut mang siang do in i Zo galkap Zang langa i kipat ta cianga ei nukhia kha do. Nukhia kha do. Tua mi sia le nidang lai-a Zang langa a kipante na gina uh le mi tampipi pha ding la na gina lo. Tua na 914 te na mai et koi. Tua na khat le nite na mai et koi in mite a mai etna lama mite gina siu cia cia i gual khat le ni tai mangmang do in NUG la kitai mangmang do. Tua 914 na cici khu, 914 na cici khu a thei lote a din hoi deuh in ngil cian dua bang e 914 na cici khu. 914 a ci pen, Tedim mi la nuam lo, a sim la dei lo. Zote Zomi hi napi in amau le amau haw sum ngana dinga amau le amau haw Zomi kici 914. Bang le Kawlgam ah, min ama zo kiciamteh lo ada so ven. Ada ko ia, tu le ei pen 421. Taiyinta, Zo Taiyinta miu nui, Zo Taiyinta minam ia. Singtang i Zo minam 421. Amau 914 kici ta cianga, Kawlgama minam om lo. Gamdang pana ang pang bel a cite ula. Tape amau honin 914 Zomi ci le sum nga te kha vai ca a pa ta teng ule a political tengin tamdana a za, a na za un le pe khau so ve ne yo. 421 i ci pen ei mite na gen dan deuh le code word maw, code name. Code, i minam code, 421. Okay. A le lian, tun zani khat ven i la maw, no na mu kha dia i ka thei sia. Zogam Liberation Front ci khan ngum kida hi koite loi e? Tua pen 914 te tawh kipawl Hang Suan Khual in sumsuina. Hang Suan Khual in sumsuina. Zo Army te tawh kibang, Zo Army kici tawh kibang kilo. Kibang lo, kibang lo. Tua mi Hang Suan Khual, Hang Suan Khual le 914 te sumsuina, sumsuina ci kha kiho uh bang ci dana a bawl uh ma tua mi sungah Zo i mite khat le nih pa tu sumsuina dinga Hang Suan Khual ang bawl be ci le a Zangkam langa a Zo Army ama lamkaina senpi ta lo hi cianga tua pen ZLF a ci in mite lungsim kiheina ding le ama sum ngana dinga a gel hang sung kol bawl tawm in. A mi om na dia i? Ha? A mi om na dia i? A mi pen khat tang ni tang hi let lo di ma, hang sung kol in sabeng in zang zang koi koi van a kisap le 914 galkap tawh haw pi lim ta van gamdang a sum nga sa theihna dingin bawl sam lo di ma ci. Hang suan khual na ci pen ZLF maw? Zogam a, Zo Army pen khu koi na ci tai? Zo Army pen Zo Chin Defense Force eima tawh kipawl. A min, a lamkai pa min. Oh, lamkai pa min pen tu lai ta pen. A zuan a gen pen hang suan khual na ci khu ZLF ia. Zo Army a khu koi na ci tai? Zo Army, Zo, tawna Zo Mung Mung ni. Zo Mung Mung pen Zo galkap, CDF Tonzang hiam maw? Tua a Zo Army kang daw le. Oh, Zo Army, tua Zo Army te, Zo Army sunga lamkai pe Anthony Khual. Eima Zo te ma i aw. I lo a Zo langa Zo Army tu kisai a kang daw le. Amau loi lamkaina cia mi min khat dang gen khu koi tai. Hang suan khual mah maw? Hang suan khual, hang suan khual. Hang suan khual in Zo Army zong etkol, ZLF zong ama etkol maw? He, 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 he. Nidang a aman Zo Army a ci in, a Zo Army tawh sum ang sui in, sum suina a nei nei in a senpi lo ta ciang a, Zo Army ci dik a senpi si le ZLF tawh sum sui kia nuam a India langa teng khat ang sol nuam. Ok, ok. Tua mi tawh nam ni a kimawl la. Tua Zangam langa a Zo Army pen sen, bang e, tang tung ta lo hi ciang a ZLF a ang lut kia. India langa i mi sa pawl khat le ni sol nuam a ZLF a ci la. Ta cia ta mi hang suan khual te loi haw khat le ni tawh haw pen i pil bang sila i minam zuau zuau tam tawh pen ta mi hang suan khual tawh haw i mi sa te kua thum nang nei sen ni khan i ciang a ko nang hoi cia a tam pa pen mat lo pha maw. Tun, a ngaihsutna awl mian le yo i mi sa teng thang mai lo pa suan ni khu yo. Tun lian, Kawlgam langa i mi sa omte ne hawlna bang a nei tangpi uh e? I ne lian pen Zangam langa pen, bang e, a zang lote bangte kiho in tawmkhat hamsa samin, tawmkhat kihamsa ta ven bom samin i zong le zang lo om i a hi thei bangbang a kin le ciat hi thei bangbang suak ven i a. Tun nang na innkuante, nang mahmah na innkuante Kawlgam a om na lai um dia maw le? Om sa, om na. Kute bang e nang a panin kithuahpihna bang na na bawl zial tho ei? Phone tawh kiho in hello cina dam buai mah bang buai mah cina. Ka ci sum le pai na kithuahpih. Eima lang pan sum le pai pe khat pe ni a kisap le i hu thaw zaza kihu i a. Huci a tam zo, huci sim maw, Kawlgam lamte a hia. Ko India lamte pen a laisim lam a kipei in maw, laisim lam pen a Kawl lamte sa kisang zaw ci dia khatin keima muh dan hi van. A hia Kawl lamte pen no bang ci business. Brain. Business lungkial khat ni cina uh ciang a zong thatanga na tawh zong hadin koing. A le tun America, ND ta lei, India kipan a tam tho ei, ei mite la, ei Zote la. India hi. India pan ang kipan bangzah na pha di voi, Kawlgam a kipan bangzah na pha di voi? India kipan, India lang pan ang pei i mite pen tam seng khol si ba, hi zong nan le Kawlgam pan a refugee tawh ang pei bebe i a. Mi kitam tho hi zong nan le US a kitum ta ciangin nang India, nang Kawlgam kici ta lo in Topa i pina tawh Pasian le i minam Zo a kipum khat ciat i a. Nuasia hun lai pen pawlkhat haw in, pawlkhat haw te tam i India te bo bang te bo ci nuam i hi zong nan le Topa i pina tawh tam i revolution i Zo galkap te ang ba kipanin in bang e ci le, 914 ten India langa zo ei simmawh, Kawlgam langa zo ei simmawh ta ciangin India Kawlgam kikhenna om lo dingin, Pasian le i minam Zo a kipum khat ding cina mahmah tawh na kikalsuan in tua zia mah zo, Thangza Bawi ZZO president pu mahmah zo India ci om lo in, president a kipia tua zia cianga, Topa, Pasian thupha tawh tua dana na kikalsuan zia India Kawlgam ci kikhenna om lo i a. Tun, CDF Tonzang te a lungtup uh bang e? A men, a en. CDF Tonzang, CDF Tonzang i lungtup pen, Kawlgam bupi ah Mizo sia suah ta ding i a. Tua ciangin, Kawlgam ah ni khat ni ciangin ei Zo ten zo, i pu i pa gam, Tonzang myone gam a i nei si le, ni khat ni ciang minam dangte, 914 te, ni khat ni ciang ei nuisia ding. Tua cianga, ei Zo min tawh ei CDF Tonzang, Tonzang Township tawh i omna pen, om dingin tua na 914 minam dangte va susia bai, minam dangte va bawlsia bai hi loin, eima minam tawh om khinkhian dingin, en zo minam dangte respect dingin, minam dangte zo ei respect ding. Tua mi deina tawh, minam khat, minam khat hina le pen sualtatna, eima le eima ki-ukna, i aw, eima le eima ki-uk ciat ding, mi khut nei a om lo ding. Cihna tawh tupna kinei ye, tua mi ye. Ale, hun sawt sim ni ta in a tawpna lang a khan dong vang. Tun ei Zote la, America umte la maw, sepna a sang pen koi hi diai? Tu ciangciang bangin pen, kei theihna, i mite sungah zo, Doctor Siavuan i aw, Siavuan a ngah mi zo, Bang e, no langte ham kithei siang lo, Doctor, bang e ci Siavuan, bang e? Doctor Siavuan, Doctor a ci tua, Cina Doctor, Cina. No, thil khat ka, no lamte kang mu dan khat a. America na tung vang vua zong na pronunciation, Kawl lang pronunciation a na bawl na lai. Doctor na ci le America te na thei dia? Doctor ci le America ten thei e. Tua na ci pian khu, nang gen dan pian khu. Doctor na ci. Hospital a, ci na kem doctor te. A zua kang gen a khu bang na ci tai, doctor na ci tai. He, doctor. Doctor. He, doctor. Doctor. Oh. He, doctor. Ko ma, bang e, Kawlgam i pronunciation su ven ya, pronunciation su van. Doctor ci ya un. Na Kawl hi na hu pe nai lo. Ka Kawl hi na hu pe su ka do la. Doctor zong um ta maw? Om sam, Topa hehpihna tawh, thum bang di le li bang om sam, Topa hehpihna tawh. Army lang vela om tho ei? Army lang pen tam. Army lang pen tam. Officer rank a maw? Baw ni baw thum, galkap baw ni baw thum nga zong. Iyo. Three star, two star, three star nga zong um. Baw ni ci ca ba star ci na maw? Star. Baw. Kawlte hampi kizui la. Baw. Tata star ni star thum iya. America tung tau cina na Kawl hi nau be nai lo. Ale. Kawl ham be be kizui. Kawl ham a nang dong di, Kawl ham a nang dong di. Hi bang na ci vai? Phone. Cell phone, phone. Cell phone. Ko US a kitun ta ciang a, cell phone kimaw ci lo. A tata, Malaysia a ciang ciang pen handphone kici. Bada phone na ci ve, bada F a na pat ve. Bang e le, bang e le, bang e le, Kawlten ci do man phat do a tan ci dan khat a, bang e, a tenga pen P tawh kipat hanga, bang e ci, a kici ta cianga F tan phut di ve. Vowel dan khat a di, bang khat a di mai ma, iyo. America ten bang a ci voi? Cell phone. Cell, cell? Cell phone. Cell phone. Phone. Cell phone. No. Phone. PHF maw. No. Phone ci lo cin a phone na ci un cin. Phone khu. Ba cian na, Thangpa style. Thangpa style la tia zong ka na ngai zel in. Ama zong i cet, kha ve teng cet. A zo ciat ciat hi le zong i ham bang cia, a no lam tia khu. No lam tia khu a Kawl ham a influence dan a um do in maw. America na tung nangawn vua zong na ham dan uh khu a Kawl tawh mix na lai uh cin a. Khu tia khu, English lama khu bang kici, MTI kici. Mother tongue influence. Ai cu no a te na mother tongue zong hi lo, Kawl ham te cin a ki influence a sa uh. Ci dan hi. A dang gen ta lua di zong si lian hi ca, a veve hi ca kithei tua le ci thu in maw. A Burma lamte hi ta le, a Burma tancin, a tangpi in, a ko lamte in. A India langa pat a direct a i connect le access um lo hi ciang a. A dia, a kei bang, a Burma langa kitheipih nei lo hi mai. Burma pat a, India pat a, nang America, Florida kang call le, nang a Florida um pa khu in, na innkuan, na suapi, na sanggamte om hi cia hua pat a thu tampi thei. Lamkaite tawh kiho zing ni cia hua pat a thu tampi thei maw. Hu cia, bang cia, circuit, khovel pen khu English ten, "The world is a global village," ci un cin maw. Cia kho neu no khat dan a um in cia, khat le khat kithei tua le, ing kikawm tua ciang a, i ham dan, i ham kibang lote zong hi ciang kibang thei ci dan deuh khat um le. Tun mihing pen nam khat ci khat ci lei zong na tate ei ham a na hopih lo le America khang lian cu English ham co ang ham ta di. Maban a Zo ka hi ci le zong a mel a Zo hi di, a ham a Zo ham thei nawn lo di ci bang maw. Ci dan i um umna in cu hong influence mahmah ci di hi. A tawpna nang gen un na nei vai hana. A rika a thupi pen ah India hi ta le, Kawlgam hi ta le, America hi ta le, i om omna mun ah number one Pasian mangngilh lo ding, number nihna i minam ah bang ci le i kipumkhat thei ding i, tua ciang i personal pen, i personal i pen a tuam a koih dingin Pasian le i minam ah pumkhat sakhat i suah thei ciat ding, tua ciangin mailam mun ah zong midang dangte thugen mang lo dingin India hi ta le, Kawlgam hi ta le i aw, eima le eima koikuan bangbang genna le i minam khat a deih taktak i tang din thei ciat ding, tua ciangin i minam kipawlna hi zu le lo zo i phungvua theina ding i aw, i phungvua theina ding. Tua ciangin tu le tu a Pasian le i minam a le nasem i Zo galkapte India lam a Zo, bang e UTV i ci i ma. Tua tawh haw Zo pan thei zaza support zaza support ding, Kawlgam a te Zo support ding, ni khat ni ciang gam ang hoih ta ciangin India Kawlgam kizom to a, ni khat ni ciangin bang e ci le mailam mun a bang vision plan na nei, mailam mun a Zo, Topa hehpihna tawh Lamka la Zo Amazon pi om ding, Tonzang la Zo Amazon zung pi om ding, ni khat ni ciang a kipeipei kul lo drone tawh kihah kawikawi bang kawikawi ci na ka mailam mun a bang e ci le eima le eima ki-uh le tuate na kisem thei ding. Hi ni mi khut nei a hi le tuate kisem thei lo ding. Tu le Pasian thupha tawh CDF Tonzang CNA te tawh kipawl, Tonzang thawpsit eima kungah kum 5 bang ngop ta ciangin bai ci le mite ei mu na Zo, minam khat a ei mu ei kule se pen pai. Nidang lai a 914 te i thugen Pasian thu tawh ei mu a pumsa lote ei haw ta mi hi a bel a pung tawh ei bawl un a hiang a la a tahtak te a gol in ei le bawl bawl cite mailam mun ah mite thugen mang lo a Pasian le i minam ah mah pumkhat sakhat i suah theina ding tam i, i kigawm theina ding i aw tam i Topa hehpihna tawh India Kawlgam zang cia kikhen nawn lo pumkhat sakhat tu le a kisuah mah bang mailam na tam dan a pumkhat sakhat i suah semsem theina ding. Pasian le Judah lo ah i minam ah pumkhat sakhat i suah semsem theina ding i mi saten thungenna le kipumkhatna ding ha ka thei ciat, ha ka thei ciat le ngaihsutnate nei thei ciat le tua mi gen nuam ing e. Lungdam huai e, no a dia in America super power ahi tawh America lam a omte ama mi zosia in kineppi in a sum le pai hi le, pilna siamna hi le, America nang om ta ciau a pil ding pen, a siam ding pen le a hau ding pen, a thaw zo ding pen mah ang kimu hin maw. Kipak huai a lian tuni nang tawh hi cin holim thei ding ni um a maw, nampi tungtang hi le a dia in Kawlgam le America lam tungtang neu khat i mi i sa a bildaw deuhte thei ding in neu khat i kiholim a nang zong nangma personal experience le nangma muhdante nang share a. Kipak huai mahmah in no lamte a dia in keima personal ta in zong no i mi sa Kawlgam lam a omte Pasian thu langa ko lamte sanga hat zaw mahmah in kang mu a. Hat zaw mahmah, kipia zo mahmah in, cia Pasian zong thei mahmah in kang mu a, no zong a Kawlgam a omte hi le, Malaysia lam a omte hi le, America lam a omte hi le, hoih deuh in i sepna mun ciat ah guntu zing, guntu ten pang zing vai in, i bia Pasian thei kawm in maw. Mihing pen. By the way, bang ai le, India le Kawlgam i kina khanna. India ten i Zo Lai Siangtho a i Zo puan na na bawl uh i a. I Zo Catholic te ho, RC te ho, RC te. RC te ma na na bawl uh ta ciang a, India langte pen i minam a pumkhat sakhat na suak. Kawlgam langten i Topa Jesu pen Zo puan na na silsak. Tua zang Zo puan na na silsak. Tua zang Kawlgam a kha lang, kha lang kici ci na lim ta. Ahi hang a, i ci en tal le, Lai Siangtho a la i Zo pei veve, i a Topa Jesu la Zo puan silsa veve na khat i ciang a. I nih tegel a, India Kawlgam, i nih tegel a, i idea tu tu hoih tu veve a khu i lo. Ausi langin, ausi langin pen hi le zong, ko lamten, Kawl lamte kang mudan uh tuam. Kawl ngian kici a bang e no zong. Kawl ngian. A Burma te kisutna kha zong ni vau cin. Hulam thu tuam i te le tua nang gen banga, keima ma in zong mimal ta a Kawl lamte tancin ka na thei ut himhim in maw. Daw dih la om lo, nangma i cap na personal involvement na nei tawh hi le nangma bang kidong hen lan. Keima nang kang dawte ken ka theite khu tami YouTube channel tungtawn a an en tu tian zong thei hen lan thil um dan nang a panin thei le ci deihsa na hin maw. Lungdam huai mahmah in, maban a zong ki connect zial vai maw Lian. Um nop vai, dam vai. Okay, okay, shalom, good night, good night, nang a ding good night, yeah.